بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала къоабалдолда вай ламаз, вай марха, вай Ӏамал-Ӏибадат. Вай шийна чухь чудолаш йола ха еза ха я, парз мархий бутт, Рамазан бутт ба. Вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший хьадисагахь ший лерхӀам боккха болаш бола бутт ба аьнна цӀи яьккха болаш бола бутт ба, беркате бутт аьнна цӀи яьккха болаш бола бутт ба. Укх парз мархий бетта чу, Рамазан бетта чухь хӀара бусалба саг декхар ва Дала шийга амар даь долаш дола, фарз долаш дола марха кхаба а, иштта кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа шийна накъадаргдолаш долаш дола, кхыдолаш дола дикаш хьаде а декхар ва хӀара бусалба саг. Ший ха зехьа ца йоайар. Бусалба саго укх парз мархий бетта чухь дар деза долаш, чӀоагӀа маьл болаш, езагӀа йолча Ӏамалех Ӏамал я Къуръан дешар. Вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу Къуръанах аьннад: «اقرءوا القرآن», Къуръан дешалаш, «فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه», из Къуръан кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа из Къуръан дешаш хинна волча сага шафаӀат деш доагӀаргда шоана махьшаре. Элчано цхьаькха хьадисагахь йоах Къуръано шафаӀат дергдолаш хилар белгалдеш: «الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة», марханои Къуръанои кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа шафаӀат дергда. «يقول الصيام», мархано аргда йоах: «رب إني منعته الطعام والشراب بالنهار فشفعني فيه». ХӀай Везан Даьла, дийнахьа даарах, маларах юхатехар аз ер, укхунгахь шафаӀат дейта сога, аьнна, Даьлага кхайкаргда йоах марха, саго кхаьба долаш дола марха. «ويقول القرآن», Къуръано аргда: «رب إني منعته النوم بالليل فشفعني فيه». ХӀай Везан Даьла, бийса денъеш, бийсан набара юхаветтар аз ер, со дешаш вар ер, аргда Къуръано, укхунгахь шафаӀат дейта сога, хӀай Везан Даьла, аьнна. Къуръанои марханои шафаӀат дергда шоана, Дала цар шафаӀата жоп лургда шоана, цар дехаш долаш дола хӀама лургда шоана. Къуръано а, мархано а Везан Даьла гешт де укхунна, ялсмале вахийта, аргда. Дала цар шафаӀата жоп денна, Дала ялсмале бахийтаргба шоана, йоах вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «القرآن شافع», Къуръан шафаӀат дергдолаш да шоана кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа. «من جعله أمامه قاده إلى الجنة». Из Къуръан хьалхашка улдаь вола саг, цунца Ӏамал яь вола саг, из дийша волаш вола саг, лакха волча Дала цу Къуръанага ялсмале вугийтаргва шоана. «ومن جعله خلف ظهره ساقه إلى النار». Бакъда цу Къуръанаца Ӏамал ца еш, Къуръан юхатесса букъ тӀехьашка из диллар, жожагӀате гӀоргва шоана, йоах вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀа, Къуръан дешар маьл болаш хилар а, цу Къуръано, из Къуръан дешаш хинна волаш вола саг кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа из Даьлагара вехаргволаш хилар белгалду цу хьадисаша. ТӀаккха къаьстта укх парз мархий бетта чу Къуръан дешара аьннад Элчано: «من قرأ آية من القرآن في شهر رمضان», парз мархий бетта, Рамазан бетта, Къуръанах цхьа аят дийша вола саг, «كان كمن ختم القرآن في غيرها من الشهور», кхыболча беттех бӀарчча хатам даь Къуръан дийшар санна маьл хургба цунна. Саго цхьа аят укх парз мархий бетта чу дийша долаш дола цхьа аят кхыболча бетта хатам даь Къуръан дийшар санна Дала маьл язбеш да. Иззал чӀоагӀа да парз мархий бетта чу Къуръан дешар. Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لكل شيء ربيع وربيع القرآن شهر رمضان». Массадолча хӀамий бӀаьсти я шоана, Къуръан бӀаьсти парз мархий бутт ба шоана, йоах. Из фу яхилга да аьлча, из Къуръан чӀоагӀа деша дезаш хилар, цу Къуръанца Ӏамал чӀоагӀа е езаш хилар, Къуръан хозлуш йолаш йола бӀаьсти мо, бӀаьсти хозлу-кх аре. Из мо Къуръан хозле парз мархий бутт ба шоана, парз мархий бетта чу Къуръан дешар чӀоагӀа делаш, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала из Къуръан дийшачарех долда вай. Къуръан дешар, из Къуръан дешаш волаш вола саг веза хилар. Ӏусман ибн Ӏаффанах дувцаш хьадис да-кх, رضي الله تعالى عنه, Элчано аьлар, Ӏалайхи ссалату вассалам: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Шух дикагӀа вар Къуръан Ӏомадаь, из Къуръан кхычарна дӀахьийхар ва шоана. Цхьаькха хьадисагахь йоах Элчано: «من قرأ القرآن», Къуръан дийша саг, فأحل حلاله, цу Къуръано хьанал даьр шийна хьанал даь, وحرم حرامه, Къуръано хьарам лаьрхӀа долаш дола хӀама хьарам даь, Дала де яхар хьаэцаш цу Къуръан чу, Дала ма де яхаш долаш дола хӀама дута-дуташ, цу Къуръанаца Ӏамал хьаеш хинна саг, أدخله الله به الجنة, Дала ялсмале вахийтаргва из, йоах, из саг. وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجبت له النار. Дала цу сага пурам лургда, цу Къуръан, из Къуръан деша а дешаш, цу Къуръано хьанал даьр хьанал деш, Къуръано хьарам даьр дуташ волаш, цу Къуръанаца Ӏамал еш, из дешаш хинна волча сага Дала пурам лургда, ший цӀен ахьлошта 10 саг жожагӀате ваха хьакъ долаш вола саг, царна шафаӀат де аьнна Дала пурам лургда цунна, йоах. Иззал Дала дика ду, Къуръан дешаш, цу Къуръанаца Ӏамал еш хинна волча сага, хьай цӀен ахьло 10 саг жожагӀате ваха хьакъ долаш вола саг, веха пурам да хьона аьнна Дала пурам лургда цунна, йоах, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа. Дала царех долда вай. Абу Зарах дувц, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар: يا أبا ذر، لأن تغدو وتعلم آية من كتاب الله. Къуръанах цхьа аят Ӏа Ӏомадар, خير لك من أن تصلي 100 ركعة, 100 ракаӀат ламаз дарал дезагӀа да хьона. 100 ракаӀат ламаз дарал дезагӀа да хьона, 50 ламаз да-кх шиш ракаӀат долаш хьадеш хилча. 100 ракаӀат ламаз дарал дезагӀа да хьона Къуръанах цхьа аят Ӏа Ӏомадар, йоах. لأن تغدو وتعلم بابا من العلم. Бусалба динах долаш дола Ӏилма Ӏа Ӏомадар, خير لك من أن تصلي 1000 ركعة. Цу бусалба динах долаш дола Ӏилма Ӏа Ӏомадар, моллагӀа цхьа масъалат, масала, ламаза хоттаденна хӀама, заката хоттаденна хӀама, хьажола хоттаденна хӀама, моллагӀа йолча Ӏамалах хоттаденна долаш дола, бусалба динах долаш дола цхьа Ӏилма Ӏа Ӏомадар, 1000 ракаӀат суннат ламаз дарал дезагӀа да-кх хьона, йоах вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из Дала дика даь волаш вола саг ва из, дин Ӏомадеш вола саг, Къуръан Ӏомадеш вола саг, Дала дика даь саг ва из, АллахӀа дика де лайна волаш вола саг ва из, хӀана аьлча вай Элчано йоах: من يرد الله به خيرا يوفقه في الدين. АллахӀа ший лаьна дика де лайча, дина кхетам лу цунна, йоах, дингахьа Дала кхетам лургба цунна. ТӀаккха Къуръан Ӏомадар а, бусалба динах долаш дола Ӏилма Ӏомадар а, цу тӀехьа саг тӀакхувш хилар а, из Дала цу сага де лаьрхӀа долаш дола дика да, Дала дика де лайна цу сага. ТӀаккха из Къуръан дешаш волча сага Дала иззал боккха маьл лу. Цу Къуръан деша а дешаш, из Къуръан Ӏомадаь, из Къуръан деша а дешаш, цу Къуръанаца Ӏамал хьаеш волча сага Дала иззал боккха маьл лу, тӀаккха цун даьний наьний Дала фу ду белгалду-кх вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. من قرأ القرآن, Къуръан Ӏомадаь саг, وتعلمه, из Къуръан шийна дӀахьеххой кхычунна дӀахьийха саг, وعمل به, цу Къуръанаца Ӏамал яь саг, ألبس والداه يوم القيامة تاجا من نور ضوءه مثل ضوء الشمس. Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа махьшаре бола беча хана цу сага да-нана, цар керта тӀа курсах таж тулларгья царна, керта тӀа кий тулларгья царна, цу кий сийрдал, цо хьалуш долаш дола нур, малхо мо нур хьателаш хургья из кий. ويكسى والداه حلتين لا تقوم لهما في الدنيا. Дала цу сага, из Къуръан Ӏомадаь дийша волча сага, даьний наьний ялсмален барзкъа тӀадувхаргда, из таж тӀатилла, из керта тӀа кий тилла, иштта из барзкъа тӀадувха дунен чу Ӏамал, из Дала из лерхӀам бе Ӏамал яь хургбац уж. فيقولان, цар аргда йоах: بما كسينا هذا, Даьлага кхайкаргба уж, йоах, хӀа везан Даьла, фу бахьан долаш тхона е дика дар Ӏа, е таж тӀатилла тхона, е керта тӀа курсах тилла, иштта тхона ялсмален барзкъа тӀадийха, фу бахьан долаш тхона е дика даьд Ӏа, везан Даьла, аьнна, Даьлага кхайкаргба уж, بأخذ ولدكما القرآن, шун дезалхочо Къуръан Ӏомадар бахьан долаш, шун дезалхочо из Къуръан Ӏомадаь, цунца Ӏамал яь, из кхычунна дӀахьехар бахьан долаш, е дика ду аз шоана, аьнна, аргда царга йоах лакха волча Дала. Цу сага даи нанеи Дала даькъала хилийталга хьахайт цу хьадисо, из Къуръан Ӏомадаь, цунца Ӏамал еш болча наьха да-нана. ТӀаккха цудухьа вай Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام, шоай дезалашта кхо хӀама хьехалаш, аьннад, шоай дезалашта кхо хӀама хьехалаш. Элча везар хьехалаш царна, Элчан дезал безар хьехалаш царна, Элча вовзийта веза ший дезалашта саго. Дала вайта бакъ Элча ва из аьнна, зӀамига болча хана денз цу Элча, из Элча везаргволаш, Элчан уж тӀехьабаржаргболаш, Элчан сунната уж тӀехьабаржаргболаш, Элчано леладаь долаш дола хоза гӀулакх цу дезалашта дӀа а хьехаш, шоай дезалашта Элча вовзийталаш йоах, Элча везар довзийталаш царна. Иштта Элчан дезал бовзийталаш царна. وقراءة القرآن, Къуръан Ӏомаделаш царна, йоах. Къуръан дешар Ӏомаделаш шоай дезалашта. Из Къуръан дешаш болаш бола нах في ظل الله يوم لا ظل إلا ظله مع الأنبياء والأولياء. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа махьшаре адам халча латтача хана Дала овлияашца а, пайхамарашца а цхьана гулбергба уж, йоах. Царца Дала цхьана ӀиндагӀа кӀал оттабергба уж, йоах, Ӏаршан ӀиндагӀа кӀал. ТӀаккха иззал Дала дика ду, Къуръан Ӏомаде, из Къуръанца Ӏамал еш болча наха, Дала царех долда вай. Ӏабдуллахь ибн Ӏумарах дувцаш хьадис да, رضي الله تعالى عنهما, Даьла раьза хилва царна. Элчано аьлар, عليه الصلاة والسلام: ثلاثة, кхаь тайпара нах ба, لا يحزنهم الفزع الأكبر ولا ينالهم الحساب، هم على كثيب من مسك حتى يفرغ من حساب الخلق. Кхаь тайпара нах ба, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала цу кхаь тайпара болча наха къематден хало Дала бӀаргайтаргьяц царна. Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа хьисаб хулийтаргдац царна, наха хьисаб деча хана мискех баьча гу тӀа Дала совцабергба уж, йоах. رجل قرأ القرآن, царех цаӀ ва, цу кхаь тайпара болча наха царех цаӀ ва, Къуръан дешаш хинна саг, ابتغاء وجه الله, Даьла духьа аьнна ният долаш. Моттийтар доацаш, рияъ доацаш, хазийтар доацаш. Къуръан дешаш саг ва из алийтар доацаш, Даьла духьа Къуръан дешаш хинна волаш вола саг. وأم به قوما وهم به راضون, наха хьалхаваьнна латташ вола саг ва, тӀехьа латташ бола нах цунна раьза болаш. وداع يدعو إلى الصلوات الخمس ابتغاء وجه الله, Дала фарз даь долаш дола ламаза адам тӀадехаш, ламаза кхайкаш, муаззин, азан деш хинна болаш бола нах ба, Даьла духьа аьнна ният долаш. Лакха хинна волча Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа къематден хало яйтаргьяц царна, лакха хинна волча Дала хьисаб доацаш ялсмале бохийтаргба уж, аьннад-кх вай Элчано, عليه الصلاة والسلام, Дала царех долда вай. ТӀаккха тоабанца вӀашагӀкхийтта из Къуръан дешар. ТӀаккха саг веннача метте, вешта сухьбат бийса йолча метте, Къуръан дийша нах чубехаш сагӀа луш метте, Къуръан дешар нах тоабанца вӀашагӀкхийтте. Абу ХӀурайратах дийца хьадис да, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Элчано аьлар: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله تعالى. Цхьа тоаба гуллургма яц, цхьа нах гуллургма бац цхьан цӀагӀа, يتلون كتاب الله, Даьла Къуръан деш, ويتدارسونه بينهم, шоашта юкъе из Къуръан дӀахьеха а, Ӏомаде а, дин дувца а цхьа тоаба гуллургма яц, إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة, лакха хинна волча Дала цу наха къахетам Ӏобелхабеш мара, Даьла къахетамо цу наха го беш мара, малейкаш царна го беш мара, лакха хинна волча Дала ший къахетамца хьоахабергба уж, йоах. Дала къахетам бергба царех. من قرأ حرفا, Къуръанах цхьа алап дийша саг, من كتاب الله فله به حسنة, Дала дика язду цунна, йоах. Къуръан тӀара Ӏо тӀахьажа, цо цхьа алап Ӏодийшача, Дала цхьа дика дӀаязду цунна, والحسنة بعشر أمثالها, Дала цунна дӀаяздаь долаш дола цхьа дика, Дала 10-га кхача совдоаккх цунна, йоах. ТӀаккха Къуръанах цхьа алап саго дийшача, Дала 10 маьл язбу цунна. لا أقول ألف لام ميم حرف. Аз яхац шоана, йоах Элчано, алиф, лам, мим. Из цхьа хьарф да яхац шоана аз, йоах Элчано. لكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Алиф цхьа алап да шоана, Дала 10 дика дӀаяздеш да шоана. Лам цхьа алап да шоана, Дала 10 дика дӀаяздеш да шоана. Мим цхьа алап да шоана, Дала 10 дика дӀаяздеш да шоана. ХӀара Къуръанах, хӀара аят оаш Ӏамал дешача хана, цу лакха хинна волча Дала шоана цох 10 маьл дӀаязбу шоана, йоах. ТӀаккха аяташ саг деша волаш, بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد аьнна, масала, шийна ховш дола сурат из деша волавелча, Дала хӀара алапах 10-10 маьл дӀаязбу сага. АллахӀа иззал дика даьд ший лаьшта. ТӀаккха массаварг Къуръан деша ховш вац. Хьалха дӀаяхача заман чухь къаьстта Къуръан деша, Ӏомаде моттигаш кӀезига хиннай. АлхьамдулиллахӀ, хӀанз йоккха паргӀато я вай школашка а, иштта маьждигашка а, хьужарешка а Къуръан Ӏомаде чӀоагӀа паргӀато я наха. Бакъда хьалха дӀаяхача заман чухь из паргӀато хинна мича хиннай, тӀаккха Къуръан деша ца ховш боккхагӀчарех дукха нах ба. ТӀаккха ладувгӀарах, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьал, Дала ший лаьшта мел доккха дика даьд. Из хьона деша ца хой, Ӏа ладийгӀача хьона Дала маьл язбеш. Хьона царех ховш долаш дола моллагӀа сурат Ӏа дагахь дешаш хилча, тӀаккха Дала хьона маьл язбеш. Абу ХӀурайратах дийца хьадис да-кх, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна. Элчано йоах: «من استمع إلى آية من كتاب الله كتبت له حسنة مضاعفة». Къуръанах цхьан аятага саго ладийгӀача, Дала маьл язбу цунна, йоах, иттанега кхаччалца из маьл совбоаккхаш. «ومن تلاها كانت له نورا يوم القيامة». Из Къуръан цо дешаш хилча, дагахьа шийна ховш дола сурат дале а, ӀотӀахьежаш дешаш дале а, лакха волча Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа нур хулийтаргда цу сага, йоах. ТӀаккха Къуръанага ладувгӀар, из Къуръан дешар мотт маьл ба. Къуръанага ладувгӀар. Къуръан дешача хана, саго Къуръан дешача хана, е дӀа майтонца вай Къуръан хьал сага дешача хана, е телевизор чу гӀолла из дешача хана, ладувгӀар сага важиб да. Из Къуръан ӀотӀаоттаяь дунен къамаьл дар хьарам да, харц да. ХӀана аьлча Дала ший сий долча Къуръан чу йоах: «إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون». Къуръан дешача хана оаш шоай баге шоайга кхоабалда, шоай баге дӀакъовлийла оаш, йоах Дала. ЛадувгӀалда оаш, Дала къахетам баьчарех шоаш хургдолаш. ТӀаккха Дала вайга амар ду, Къуръан дешача хана къамаьл ма де, ладувгӀа, йоах вайга Дала. ТӀаккха Къуръан дешача хана ладувгӀар чӀоагӀа маьл болаш да, яӀни Къуръан ӀотӀадале, вай дунен къамаьл деш хилча, вайна цох маьл хилац, къа хул, хӀана, Даьла калам да из. Дала вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, Жабраил малайкага гӀолла вай пайхамарга Ӏокхихьа Даьла калам да из, Даьла калам дешача хана вай дунен къамаьл деш хилча, харцахьа хул из. ТӀаккха ладувгӀар иштта маьл болаш белгалдаьд вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цхьаькха хьадисага йоах Элчано: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الرب تبارك وتعالى, Дала йоах, аьлар вай Элчано: «من شغله القرآن عن مسألتي أعطيته أفضل ما أعطي السائلين». Цхьа саг ва даим Къуръан дешаш. Ший мукъа мел волаш йола ха Къуръан дешаш йоаккх цо. ТӀаккха Даьлага дуӀа де, парз Ӏамал кхоачашийча варгвац из, кхыдолаш дола белхаш де ца кхувш, даим Къуръан деш цо. Цу сага фу хургда? Дала йоах, йоах вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Даим цу Къуръанаца машгӀул хинна волаш вола саг, Даьлагара дуӀа де, Дала дуӀайна жоп денна болаш бола наха денна долаш дола эггара дикагӀдар лургда-кх аз цу сага, йоах лакха волча Дала, йоах вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Къуръан дешаш волаш вола саг, Къуръанца даим машгӀул вола саг, иштта дуӀаш деш болаш бола дикача наха денна долаш дола, эггара дикагӀа долаш дола дика дергда-кх аз цу сага, йоах лакха волча Дала. ХӀана? Са калам дешаш, даим цу каламаца, Къуръанца машгӀул из хилар бахьан долаш, из дика дергда аз цунна, йоах Дала. وفضل كلام الله على سائر الكلام. Из Къуръан деза хилар, из Даьла калам деза хилар мел дозал да цун аьлча, дӀахо мел долаш дола къамаьлал дезагӀа да шоана из Къуръан, كفضل الله على خلقه, из Даьла ший кхелла долаш дола халкъал везагӀа хилара тара. Даьла калам да из, Дала кхелла долаш дола халкъал из Даьла везагӀа хилара тара, из Даьла калам масса долаш дола къамаьлал, масса долча хӀамал дезагӀа да шоана, йоах вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Дала из Къуръан дукха дийшачарех, цу Къуръанца Ӏамал ечарех долда вай. ТӀаккха къаьстта товр вай ма аллара, деррига Къуръан ӀотӀахьежа, из Къуръан деша ца ховш нах ба, шоашта ховш дола сураташ цар дешар мел болаш да. Къаьстта «قل هو الله أحد» яха Суратул-Ихлас дешар мел ба, Элчан хьадисаш да цох дийца. Из «قل هو الله أحد» да, боккхачарна, зӀамигачарна, массанена ховш да, вай дукха леладеш да, дешаш да. ТӀаккха из «قل هو الله أحد» дагахьа ховш волаш вола саго дагахьа а, ӀотӀахьежаш дешачо ӀотӀахьежаш дешаш, из дешар мел ба, вай Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام. Шох сага низ кхоачаргбар, йоах, ший Ӏовижалехь Къуръан кхоалагӀа долаш дола дакъа деша, 10 жуз я-кх из. КхоалагӀа долаш дола дакъа Къуръана деша низ кхоачаргбар шийна, йоах. ТӀаккха Элчан асхьабаша йоах: «يا رسول الله، وكيف يقرأ ثلث القرآن؟» Къуръан кхоалагӀа долаш дола дакъа бийсанна Ӏовижалехь мишта дешаргда саго? ХӀара, масала, жуз ах сахьата ешаш хилча а, 10 жуз еша езаш хилча, дукха ха я-кх цун бийсанна йовжар. ТӀаккха мишта дешаргда из, йоах Элчан асхьабаша. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «قل هو الله أحد» яха Суратул-Ихлас, «تعدل ثلث القرآن». Из Къуръан цкъа из «قل هو الله أحد» Ӏодийшача, Къуръан кхаь декъа дийкъача тӀехьа из кхоалагӀа долаш дола дакъа, 10 жуз йийшаш санна маьл хулаш да хьона, йоах. «إن الله عز وجل جزأ القرآن بثلاثة أجزاء». Дала из Къуръан кхаь декъа дийкъар хьона, «قل هو الله أحد» яхаш долаш дола сурат чухь Дала цу Къуръан маӀан чуделар хьона, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иззал деза да «قل هو الله أحد» яхаш дола сурат. Элчан цхьан дийнахьа, Элча волча ваавенна цхьан къонахчо аьлар, йоах: «يا رسول الله، إن رجلا», цхьа къонах ва, Из Къуръан даим, из «Къул хӀуваллахӀу ахьад» яха сурат, даим из дешаш цхьа саг вар, сийсара из дешаш цо, цунга ладувгӀаш ваьгӀав, субхьаналлахӀ, ца соча «Къул хӀуваллахӀ» дешар цо, «Къул хӀуваллахӀ» дешар цо, юха, юха дешаш, юха дешаш, тикрар деш. Элчанга иштта дӀадийцачул тӀехьагӀа Элчано аьлар йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «والذي نفسي بيده», сай са кара долча Даьлах дув ма буъ аз, «إنها تعدل ثلث القرآن», Къуръан кхоалагӀа долаш дола дакъа дийшача санна цаӀ боарамегӀа ма да из, из «Къул хӀуваллахӀу ахьад» яхаш дола сурат. Цхьаькха хьадисага йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من قرأ قل هو الله أحد حتى يختمها 10 مرات», 10-за саго «Къул хӀуваллахӀу ахьад» яха сурат дийшача, «بنى الله له قصرا في الجنة», Дала ялсмален чу гӀала йогӀаргья цунна. ТӀаккха Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба аьлар йоах, разияллахӀу таӀала ӀанхӀу, Даьла раьза хилва цунна: «إذا نستكثر يا رسول الله», тӀаккха оаха дукха деше из «Къул хӀуваллахӀ», масала, 100-за деше, 200-за деше, 1000-за деше, тӀаккха, аьнна. Даьла-м шортта долаш ва-кх шоана Далла, аьлар йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Мел дукха оаш из деше, мел дукха шо из дешаш дале, лакха волча Дала боккха маьл лургба шоана. ТӀаккха дийнахьа 100-за из дешарах, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Суратуль-Ихлас дешарах. «من قرأ كل يوم 100 مرة قل هو الله أحد محي عنه ذنوبه 50 سنة إلا أن يكون عليه دين». Дийнахьа 100-за «Къул хӀуваллахӀу ахьад» яхаш долаш дола сурат саго дийшача, 50 шера цо деш къинош далле цу сага юкъе, ما بينه وبين الله, цу сагаи Даллеи юкъе долаш къинош Дала гешт дергда цунна, наьха хьакъ цунга даьлла дийца, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Наьха хьакъа из саг ӀокъинтӀера ваккха Дала гешт дергдолаш дац. Дала из Къуръан дукха дийшачарех, цу Къуръанаца Ӏамал ечарех, из Къуръан вай дезалашта хьийхачарех долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.